Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Andreas Uldum tamassa. Qujan. Aningaasat inatsisissatut siunnersuut ullumikkut saqqummiussat amigartooruteqarfiulereerpoq. Qanoq ilillutit illersorsinnaaviuk? Illersorsinnaalluarpara assigiinngitsorpassuarnik pitsaasunik, imaqarpoq, siunissaq eqqarsaatigalugu aningaasaqarnitsinnik iluarsiisussanik. Pilersaarutitta ilagivaat takornariaqarnermi umiarsuarnut akitsuut apparneqassasoq. Tassa takornariaqarnermi qanoq pilerinarsaarusukkattu taavalu aamma assigiinngitsunik pitsaasorpassuarnik imaqarpoq. Tassa kisianni taamannak soorlu illuatungiliuttuugallarassi immaqa imaattarpusi, amigartooruteqalaartorlu, saassutepilooruttarlugu. Qanoq ilillutit tassunga periasaramik? Pilersaaruteqarpugut ukiamut 2016-imi aaqqissuusseqqinnerit amerlasuut, qanoq aningaasanik isaatitsinerulernissamut aqqutissiuussisussat taamaammat isumalluartupilussuugut uunga aningaasanut inatsimmi aamma illuatungiliuttut oqariartuutaamik tusaalluarpakka aamma pimoorullugu oqaloqatigissaqqaarpakka suleqatigalugillu. Tassa ukiut tulliit eqqarsaatigissagutsigu, sinneqartooruteqarnissaa naatsorsuutigineqarpoq, qanoq ilillutit qulakkeersinnaaviuk taanna? Tassami takuneqarsinnaavoq qanoq massakkut inississimaneripput aningaasanut inatsit. Taava aamma oqariartuutigineqartoq, akileraartarnikkut aaqqissuusseqqinnikkut, allatigullu aamma aaqqissuusseqqinnerit arlallit saqqummiussuunneqassapput taakku qilanaarivakka oqallisigissagigut. Tassa massakkut una aningaasanut inatsit oqimaappoq, aalajangernissaq imaluunniit tunngavissaq oqimaatsuuvoq kisianni ukiamut aalajangigassarput imaluunniit suliarisassarput suli oqimaannerusussaavoq unammilligassagut annertoqigami. Tassa uani eqqarsaatigigutsigu 2018 tungaanut amigartooruteqarfiusut, sinneqartooruteqarfiusullu katissagaannerulermut pissapput 2018-imi. Taanna neriorsuutigisinnaaviuk pissasoq? Tassami taanna anguniagarivarput, aamma naalakkersuisooqatigiit anguniagarivaat taanna tunngavigalugu, neriorsussuakkit aap, sapinngisara tamaat taanna anguniarsarissuara. Kisianni oqarnittut aamma ullumi qanoq atukkat taavalu pissutsit aamma allanngoriataartarput. Imaassinnaavoq plussinngoriataartut inuussutissarsiornermi sinaakkutit qanoq sanarfigutsigit pitsaasunngorutsigit nunarput aningaasatigut pitsaasumik inissikkiartortoq. Taanna tamatta anguniagarinnguatsiaratsigu. Andreas Uldum, qujan takkussinnaavat. Illillu.